He wahine i kuraina ai i te Kura Katorika Kōhine Māori o Hato Hohepa. Ināianei kua tohua a ia hei tumuaki mō te kura tamatāne o te Kāreti o Hato Paora. I kōrero tahi a Joe Glenn ki a ia me te toihau o te uepū o te Kāreti. Ko Debbie Marshall Lobb te tumuaki hou kua tohua hei ārahi te waka o ngā tama tāne o te Kāreti o Hato Paora ki ngā ikeiketanga o te mātauranga. Ko te tūmanako kia tupu pai ngā tama i roto i ngā kupu ārahi, manaaki, atawhai o ngā pouako, o ngā kaitiaki katoa i Hato Paora. Ehara a Debbie i te tauhou ki te tūranga tumuaki o te Kāreti o Hato Paora i te mea, ko ia i tohua hei kawe i te tūranga i te wā i pā te raruraru ki te tumuaki o mua atu i a ia mō ngā marama 30 tau kua pahure. Kāre au i whakaaro he mea tauhou, nā te mea i roto i te ao Māori ko ngā whaea, ngā māmā e kaha ana ki te ārahi i te whānau, ki te whakatika, ki te tohutohu atu, nā reira he maha aku tauira pērā ki tōku māmā. He tangata kaha a Debbie ki te mahi, mahi ako, he kura mahita, he tumuaki anō i roto i ērā o ngā kura. He wahine kaha, wahine koi, he wahine manaaki mō ngā tamariki e haere ana ki tērā kura. Ētahi o ngā pukenga o Debbie i tū ai ia hei perehitini mō te Akatea, te Rōpū Tumuaki Māori, me te Kaunihera Kura Māhita o Aotearoa. Ki tōku nei whakaaro, me tautoko tonu tātou i ngā tama ki te whai wheako pai mā rātou, me whakatipu pai rātou i roto i tēnei ao, engari me mōhio hoki e rātou te hītori, ngā tikanga, ngā kawa o Hato Paora. Hei te marama o Hui-Tangaru o te tau hou ka rangona te reo whakahaere o Debbie ki roto o ngā pātū o te Kāreti o Hato Paora. Joe Glenn, Te Karere.